No, Zuzia sobie biega po ogródku. Zuzia, gdzie idziesz? Wiaterek lekki jest, ale sucho. Wszystko schnie, paprocie schną. Robi się brzydko, już prawie jesiennie. Ale wszystko ma swój urok. Woda się zrobiła zielona. Rybki się pochowały, bo jest duszno. O, wyszła lilia jedna. Już będzie coraz mniej miała kwiatów. Róża jeszcze nie zakwitła drugi raz. Moje rajskie drzewo. Jabłuszka, o, akurat na dżemik będą dobre. Jeżyny też są jeszcze czerwone. Grzybków jeszcze nie ma, ale już niedługo pokażą się grzyby. Będą ładne maślaczki. No, co roku jest tu pełno grzybów. Oczywiście moja leszczyna nie obcięta w tym roku. Ale za to orzechów będzie dużo. A śliwki, robaczywki, jak tam? Jeszcze z 2-3 dni będziemy jeść ciasto albo kluski, czyli knedle ze śliwkami. Cisza, spokój. Oj, moje dywany to już wiszą całe lato, bo to są takie garażowe. No, tu jest radocha. Można zbędne kilogramy stracić. O, Zuzia leci. Zuzia, chodź, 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 Zuzia, chodź. Zuzia, ty jesteś jak kot. Biegasz swoimi drogami. Co tam znowu masz? Śliwkę? Co dorwałaś? Śliweczkę? Masz śliweczkę? Niedobre, kwaśne. Kwaśne śliwki. Co tam, ptaszek? To tam jest sarenka. Biegnie, patrz szybko. Idź, zobacz sarenkę. Gdzie sarenka? Idź, zobacz. Gdzie sarenka? Chodź, zobaczymy. Idź, zobacz sarenkę. No, gdzie sarenka? No, a i zgubiła śliwkę, no widzisz. No i tak oprowadziłam po moim ogrodzie, czyli po moim raju. Moje oczko. Z drugiej strony. No, krasnalek siedzi i myśli, co tu robić? Łowić te ryby, czy nie łowić? O, jaszczurka przeleciała, nie zauważyłam. Nie zdążyłam jej sfilmować. Moje lilie też już pogubiły kwiaty. No, paprocie tam, gdzie cień są, jeszcze piękne.
ale w słońcu wszystko schnie. Tak schną moje piękne paprocie. Nawet podlewanie nie pomaga. Ale za to winogron mi w tym roku szczelił. Tylko jeszcze nie ma owoców. Wina nie będzie, znaczy się. Winobranie gdzieś za 3 lata może będzie. No i moje piękne róże. Najbardziej kocham ten krzew w moim ogrodzie. I bocik sobie czeka, może przyjdzie jakieś małe. Jezusia, chyba szybciej do ciebie, tak? Ale ty też nie chcesz małych, prawda? Zuzia, chodź, bo wpadniesz do wody. I tyle zwiedzania na dzisiaj. Miło tak pospacerować. Trawa schnie, wszystko schnie. Ha, i mój przydomowy ogródek. Tyle mam ogródka. Raz, dwa, trzy, cztery pietruszki, 2 selery i parę szczypiorków. Hihi. Bo tu nic więcej nie urośnie. A ja oczywiście pranie jak zwykle. A teraz zbliżam się do domu. Tyle roboty jeszcze. Schody trzeba robić. Teraz wykończyć. Braknie życia, żeby to skończyć. Moja huśtaweczka. Dzisiaj pusto. Nie ma dzieci. Jak przyjadą dzieci, to jest wesoło, gwarno. No a tam już jest działka sąsiadów. Och, tak nam porobiły krety po całych ogrodach. Tam jest nawet dziura, widać. A to widok z góry, z mojego tarasu. I na tyle by było.